Kardom kadokave aphanta, pini nanglitum aphan nangpaklangji vlog abangke lake pu long-epi mate thong long-e apirthe si nangpaklang ponpo dei ho donmarli atum. Thong long-e hako ahut thong kesom kanghar along nangpaklang ponpo pini ke. Lake adim amen abang lake long-epi. Thong long-e pu ta pu, long-epi ta pu. Lasi donmarli atum, la vlog nanglangdun abang kecheng pen kejut nangpejutdun ahut tu dei. Kadokave atum aphanta choningrilo. Lapen neli channel first kelang lang pulo tangte nanglitum subscribe iktha. Lapen jongsi vlog langmesen pulote nanglitum share iktha. Lapen kechokche kelele kedo-an setame nanglitum comment section along nangthan iknon. Lapen la vlog kelang abang pejutdun vek tu dei donmarli atum. Pini lapu long-epi apirthe si nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Tovar ta yo. Arleng tang. Oh, lapu ke Dongka aroi lo. Pu ke aber lo. Pu nathu abang amang lo. Donmarli, tovar abang arleng tan amat lak tanlo, chitheng reng halo. Donmarli atum, tovar abang mate la inglong side mate dei, amatsi arlengpik kelak puma lo. Tuipik yo, inglong te inglong side. A view langmepik. Lasi la Teron Nopak pu channel along subscribe ik vek tha dei, tengne ik deri. Mendu do yo, alomso mendu along sang ponla. Langmepik mendu ta. Mendu langmepik dei yo. Oh. Ingsam dopik kali yo, donmarli atum, mendu. Rengmepik atum mang je. Phelang si kedip ma yo. Tovar akung alongsi amendu do amat alomso sang ponlang. Mendu along tidup le yo, kelak ong lo. Ekdom tomon vang jirma reng methur mathur pen tum te thurang lo. Sa kedam nai helo ving apon. Apso helo chetlang po. Nanglitum aphan ta la nangpaklangji adim nangpaklang nangkokji apot. Aru le kedo reng me pu bisoi phis tame tomon vang sita thur nangkokpo. Lasi damthu nang dei donmarli atum, nanglangdun bom ho ya. Kesar ta kesar lo ke ha. Dah, mehe damang bo. Marli atum, kedam lo dei ho. Amendu pen chom lo yo. Tovar arlengpik lang yo pu yo. Ale tama. Oh, lak tan kali, lak tan inglong yo kedam thu ke ho. Mane donmarli atum, kulum chek ante chek lo yo. Chek atibin damthu jir arleng kesung thu ma non abangke. Sapso kedam samdo muchot lo yo. Mari, ledap po dei ho, yo. Asor arleng ihong. Ha, kebat lote long-e theklongpo, long-epi. Thong long-e theklongpo, ledap po dei. Ledap po, ledap po, ledap po. Oh, la klang krin lo donmarli atum yo, along-e. Ledap po dek kali. Chepaningding, chepaningjan ledap po. Alam lo donmarli atum long-e. Thong long-e po. Nah, lo donmarli atum yo. Ke lapu nathu. Ke ha lapu nathu. Stage sitame do ho. Ningkan isek amei pi dodo ladak. Thong long-e aphan karkli ahut ningkan isek ahut ladak program dodo. Karkli kaphi puke. Abe atum ham ren le yo. Donmarli atum. Abi atum Hamren lo, Tharve arong lo. Don marli atum Thonglong-e. Hako ahut thong kesom kanghar longlo la. Ano Thonglong-e atum. Chethang nailo dak along, Long-epi ke chethang nailo don marli. Ingtui tang nangjo. Hako ahut ladak thong kesom kang. Lapen ladak rong nangkechokim cheng ahut ke dak keso ke-un-e pina an do. Tangho, sarkar atum than. Lasi, laso Long-e aphan jongsi nangdom nangdilo pulo tangte, mane, keso ke-un-e sa avepo lapen cho longjulongpo pusi. Ladak along arat atum, la Long-epi arat atum non ke ningkan isek pen ladak karkli kapheyo mate ningkan isek pen la palonpo, ajatpo, lahai lo, lasi. Laso pen abangke, halaso ahut rong arat atum arkli pheyo pen amatsi aphi abangke dome thakme, dome sen thakme sen, sen pusitame ladak. Non, ko-an ningkan ne vangbom vangbom non anke. Lasi, ningkan isek pen arkli bomlo. Lapen non anta me arkli bomlang. January, February, laso chiklo alongsi ladak karkli kapheyo, apor mesen laso chiklo. Si kadokave Karbi Anglong arat atum mate atum an setale, la ningkan isek karcho ahut abang nanglitum sitame nangchetong tame, nanglang tame la. Lasi un anke laso a-Long-e aphan kapachethangji aphan nanglitum share ik tha labangso video abang. Nanglitum sitame nanglang tame, lapu Dongka pen vang tame, Hamren pen vang tame, Baithalangso pen le vang tame, laso tovar lo, ardi Long-e pu. Nanglitum anke pachethang tha laso Long-e aphan share ik tha, don marli atum. Dak Long-epi, Thonglong-e pu abang lo. Neli pu an camera front pen nanglitum aphan paklang tame kapadang. Arlong tuitan. Dak lo kethok kejir banta lahai sitame ladaksi ningkan isek pen pipo. Ko thong si kesom kang tang sar sar atum methan. Si nanglitum sitame nanglang tame. Nanglitum video kelang nangpejutdun hu apot nanglitum aphan choro parlo. Lapen pini a-vlog ke ladak ansi ington-ikkokpo, mo next a-video mate next a-vlog le puthot ako chetongthu nangne, lason adom langmeme langmeme ansose un anke vlog kapalangme aphan bor-iponpo. Lasi nanglitum la ansose nang support dunbomnon, la ansose nang share dunnon, la ansose nangpachethang pinon, nangtum akanghon pen. Si pini lapu-an si ington-ikkoklo. Don marli atum, mo puthot a-vlog le puthot ako chetongthu nang dei ho. Kardom.